Non isi la unboxing thupo de ha. Ya la la la. Yo, ne new phone de lake. Ya la la la. Reels banai pa dho lake de. Oh, ma di la ta power bank long pen di un-edet ho. Control. Jo, buchili na bang ke jo. Pikarom onglo lake. Good morning, mommy. Wah. Hello, family, pini le thot sitame puthot hadi unboxing a video si puthot nanglitum aphan nangvan pithulo. Pini sitame hadi puthot unboxing si nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Jo, ahormu kidi penang lan bom non de. Ha. Pini ke lasi unboxing koripo. First la unboxing kori noi. Pi ason lo ma ladak kedo. To. Ingte pame na de. Pi ahormu lo ne langdun ding lo nang de ha. Akai ke nesi unboxing kori pini ke laphan sedai kok le ne ta. Hala abang ke nesi. Kangthum ta la. La abang ke lasi unboxing koripo. Hala akelok abang ke ne lo de. Pharman chedorep lo pini ke. Jo. Serara de. Kelang kangtung onglo ne ke ho. Kopi ahormu lo ne, chinine detlo ne ta, tolpar ke. Something pejong pelang. Jo guys, lahenlo ekta ke. Hala ke ihu pi aplang lo ne de. Chong. Silver play button. Lason le longlok pate ne ke, ke kanilun po. Mai ta nangdun ko yo. Micro, ha. Micro. Kedotang lo, hem ta lake kam pipi lo ne phone along e. Micro, my First la unboxing kori na. Jo. Micro, senan bom na de video ke. Micro. Okay, pikir theklam hen chini dat we hoya. Than jo, upload an po. Ya, pu bang rap do pik la. Pi pu bang rap chini detlo. USB connection le ko ya. Hala power bank men dam lo ya. Lai di. Koi bat nahi lo. Tiap bulan mana tahan. Lang buka. Bang ta seti lam dokok le ko. Aborong nangkok lo. Jo guys, so camera stand si chorda. Labang ingtang lo ma? Aphrang porok ingduk pik hino da pik. Chiklo jon ta pik hino da. First order stand ni. Hala ke ingduk pik ingduk ta. Klem hor hele yo lagi. No, neli pus, ili phuta cha pusita yo. Labai ke banai lok lo. Langme lo ma. Power bank la ma pare karma karke. Mo ajo le try nang bai light no na lo e khilan ne lo. Sando. Asa di mo ajo sam pakang bete laso a light de ha. Anang ko hala pai unboxing na. La phone ma ke ladak lo bipo de guys. So, pang an bam na. Hata kopi ason ma tang ke chinipo. Mama jo, boche ta thor elo mo pen ma ke jang nang ke boche angton jo arleng tu pe unboxing kori ji. Kila tima. Yo ma ya la ha. Wah. Ting, ting, ting. Unboxing nang pa. Oh, wow. Oh, bachili. Ya, ya, ya. Wah. Kaya. Pik buko. Oh, bachili sab. Oh. Sama mami. Yang wei lek ta chikon chilang ha ko an control un ma. Athak pachadun be, se pon ne lo yang lit ya. Jo guys, lo. Kombol pe, pe um. Pe um. Bi, pik jo. Bi pe, sang bi pe nang ri de ko pila. Oh, ala tin ko. Jo. Ini pi ko ring duk pe ya. Jo, dai guys, la pe um se order ho ta ke. Yo. Ador te ke so, so. Mache, chumi ma chumi ma pa. Mache pi ingra. Arjang pi yo. Arjang tang lagi. Arjang pi guys, yang kena order tha yo. Ar om ini, ar om ini. Ar om la bang yo, pu yo. Ar om o, ni kan tham par om pik lagi. Mache. Yo. Ting ting. Ar di ham hi lagi. Kar om ni ar om ini chuna londar jam bang arjang. Mari pala. Camera stand kar iya jiki ding so lilong chit lo pini ane ne ta phone ekdom aduk tu del archu pekok pekak kilo yo archu wer dalong kono ne. Huh. Ne ne nar lo po light clean pi bo. Mahang the ne mahang akik pen lok thor po. Than bo lage. Power bank along si lagai lo me ne hina ne. Oh, shop. Daro bote on ni ha. Hala do, do bonte. Ber he alima. Reels banai pa dhola ka dei. Oh, ma di la ta power bank along pen di un-edet ho. Control un-edet. Da, da, inverter da deng cholo. Pergi mening ve live dam pa dei, koson ma klar ma klar kle ma live along ta vangpo. Par hala wan light pajor lo bot tang song. La lo bo. Plus e. Ni kolang lagi. Bo. Mi chat chat dokok le. Ame lo. Chalo bong ke. Non mang ke ajo lo ma di di jo. Ke stress pa dei, ko-an si clear ma lalai ta hadi pamat chok pa dei. Ai. Plus phak na. Live pamat chok pa dei. Ladak ko-an si ke-un ma. Oh, guys. Jo dei, non ne jo. Plus phak nang ho. Ani lo bo. Yo. Background klar lo ni bin ko. Ta, ta. Hai, Bidi. Pochita ne nang ke ang poyo. Pare. Oh, perke? Reels video banai bang sungse di, itum ta. Ladi, la mukbang video ko banai tame di stand kave pen ajok di sungpik. Inghoi kedui, kap ketui ho, dopikpik lo kedui nang nang ho. Jo, buchili na bang ke jo. Pikarom, ong lo lagi. Good morning, Mommy. Wah. Ish, ka. I. Ar-om pik. As nanglitum me order tha dei, guys. So ar-om pik, apis me arjang pik an. Karjang pen ateng ke ar-om-edetji bo pu. So mathalo ni sitame di. Sitame ar-om pik je. Di mama. Ar-om pik di ma. Nangpivek na lo oi ho na chi-um vek ape. Lagi. Ne an men et an si mek prang lo lagi. Ju lo ya. Ke non isi la unboxing thupo dei ha. Na bang ayo. Chure. Jo, baca ya. Jo, mama ya. Wah. Jo. Wah. Ya, la, la, la. Jo, ne new phone dei lake. Ya, la, la, la. Ama, o baca jo, nangpai phone kimi lang lo. Jo. La phone ta jo. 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 Ne phone ko bahar hadi, aban ban paklang pa dei. Jo, la hello. Chi, phone lap yo. Yo. Abar ke. Yo. Yo, baca, nangpai phone aban ot elo tho. La hello dei, phone amen jo. Theklong-i bo. La bang ya. Aphone amen klang te da ya lo bang. Lake plastic ni. Kelang ke lasi kelang me ho. Ning dok ke maso cover ma. Na dak lo ino ne. Ning dok ong ma ino dak. Sisa ma titi ma chuching hang set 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 dolo. Ningkan isi dolo susi lu lo ta use hadi. Tangkan si susi lo use. Par ke labang ke non ningkan ane ne deni chinine dolo. Ba ningkan an bang lo ke. Mo theklongpo, la kheng lo ta. Ba ne phone na cholo kai lang dei ho.